siapa ya namanya dong? Namanya Lisa, umurnya 5 tahun Mbak. Oh baik Pak, kalau boleh tahu keluhan apa saja yang sudah dialami oleh Desna ini? Kata ibunya, dia batuk sama flu Mbak, soalnya bersin terus. Oh, apakah ada disertai dengan gejala lain seperti demam? Sebenarnya demam juga Mbak. Oh, kira-kira sudah berapa lama ya Pak? Kata ibunya sejak lebih malam Mbak, soalnya saya baru berangkat kerja, sehingga saya nggak tahu kondisinya. Maaf Pak sebelumnya, apakah Desna ini sudah mengkonsumsi obat atau sudah pergi berkonsultasi dengan dokter? Belum pernah konsumsi obat Mbak, dan belum pernah obat juga. Oh, baik Pak, apakah Desna memiliki alergi terhadap makanan ataupun obat? Tidak memiliki alergi apapun Mbak. Mbak maaf ya, dia nanya terus malah Oh iya, kalau gitu saya bisa bertanya dulu ya. Oh iya, ini Bapak, ini saya berikan obat. Ini ada OBH Kombi anak, digunakan buat batuk dan flu-nya ya. Ini diminum 3 kali sehari, 2 sendok makan. Ini ada paracetamol sirup untuk demamnya. Itu diminum 2 sampai 3 kali sehari, 2 sampai 3 sendok makan. Ini kedua obatnya diminum sesudah makan ya Pak. Iya Mbak. Oh ya Pak, kalau misalkan ada imunisasi tubuh, ini obatnya bisa diberikan saja. Obatnya ini sebaiknya disimpan di tempat obat ya. Juga sebagai tambahan informasi, sebaiknya adanya minum air putih yang banyak, juga istirahat yang cukup, hindari makan makanan yang bisa membuat batuknya lebih parah, seperti minum air dingin, makan permen misalkan gitu. Apakah Bapak sudah paham? Iya Mbak. Apa boleh diulangi kembali yang sudah saya jelaskan tadi? Oke Mbak, untuk obat minumnya 3 kali sehari 2 sendok teh. Iya. Terus untuk paracetamolnya 3 sampai 4 kali sehari 2 sampai 3 sendok makan. Keduanya yang sudah makan. Terus adiknya juga harus mengurangi makan permen, mengurangi minum air, dan banyak minum air. Oh iya, betul Pak. Oh baik, berarti Bapak sudah paham ya, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak Mbak. Ya, kalau begitu saya teruskan dulu obatnya ya. Oh baik, ini Bapak ini obatnya, pembayarannya silakan di kasir. Semoga Bapak sembuh ya Dek. Terima kasih. Ya.